Zahan ah khan Genesis, sorry, Exodus, Genesis siloin Exodus, Exodus dal 11 le dal 12 kha kan theih cang i tuzan cu dal 13 kan phan. Exodus dal 13 tuzan ah kan kau ṭi hna lai. Zahan ah khan Reverend Thong Dun nih dal 11nak le dal 12nak kha chim cang i a ngaimi nih cun nan rak theih cang ko lai. Cun zahan ah a ngai manh lomi nan rak um si zongah kanmah Grace Baptist Church Pidawta Hakha page ah khan zeitik caan paoh ah ngaih ṭhan khawh a si ko ti zong kha vun theihter ta kan duh hna i zahan ah 12 tiang kan dih cang bantukin tuzan cu 13 dal khat te lawng hi kan chim lai i 13nak te lawng hi thang zan ah thaizing zan ah dal 14nak kha pastor dang nih an vun chim ṭhan ve te lai. Siahcun tlawmpal tein ka vun rel lai i kan chim te tikah khan tlamtling deuh in kan chim te lai. Exodus dal 13 caang khat in ka vun rel lai. Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel tefa chungin fater vialte nau inn a ong hmasa bik kha minung siseh saṭil siseh ka sinah na pekchanh lai. Hihi keimah ta a si. Moses nih mizapi sinah nihin Izipt ram ṭemṭawnnak chungin nan chuah ni hi philh hrimhrim hlah u. Zeitintiah a ṭhawngmi kut in Jehovah nih hi ni ah hin an chuahter hna. Thilnu cawhmi changreu nan ei lai lo. Tangle ka vun ṭum ṭhan lai. Caang riatnak ah cu ni ah nan fale sinah Izipt ram in nan rak chuah lioah Jehovah nih thil a kan tuahpiak caah a si tiah nan chimh hna lai. Jehovah nawlbia cu nan ka ah a um zungzal khawh nakhnga nan kut ah nan kut caah hmelchunhnak le nan mit karlak ah philhlonak a si lai. Zeitintiah a ṭhawngmi kut in Jehovah nih Izipt ram in a chuahtermi nan si. Cucaah hi phunglam hi kum khat hnu kum khat a caan hmaan te ah nan zulh lai. Cang 14 ah ka vun ṭum ṭhan lai. Cun hitihin a si lai, hmailei ah nan fale nih hihi zeitindah a si tiah an in hal hna tikah nannih nih a ṭhawngmi kut in Jehovah nih Izipt ram ṭemṭawnnak chungin a kan chuahpi. Cuticun cun hitihin a si, Faro nih kan chuahnak kongah a lung a khon tuk caah Jehovah nih Izipt ram fater vialte, minung fater le saṭil fater vialte a thah dih hna. Cucaah nau inn a ong hmasa bik kha Jehovah sinah ka pekchanh, asinain ka fapa hna lakah fater vialte kha ka tlanh hna, nan ti hna lai. Ka vun rel ṭhan rih ko lai. Tanglei ka vun ṭum ṭhan lai i caang 17nak in cun hitihin a si, Faro nih annih cu a kalter hna tikah Pathian nih Filistin ram lei cu Filistin ram lei cu nai deuh hmanh sehlaw cuka lei ah a hruai hna lo. Zeitintiah Pathian nih raldohnak an hmuh tikah an i ngaihchih lai i Izipt ram ah an kir sual lai, tiah a ti. Cun a tang sinah caang 20 le caang khatnak in chun zan hlan in an kal khawh nakhnga chun ah minmei tung le zan ah ceuhtu dingah mei alh tung in Jehovah cu an hmaiah a kal. Chun ah minmei tung le zan ah mei alh tung cu mi zapi sinin a lakpiak bal hna lo. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hi Exodus dal 13 hi nan hngalh bantukin Israel mi hna Egypt sal an tannak in an chuah lai te i Pathian nih bia a cah takmi hna a si. Tlawmpal ah an chuak cang lai. Atu cu an chuah lai te i nan chuak lai i cuka Kanan ram cawhnuk le khuailiti a luannak ram nan pupa hna sinah Jehovah Pathian nih a rak kamhmi hna ram nan phak tikah nan tuah hnga dingmi, nan philh lo hnga dingmi tiah bia a cah takmi hna a si i cute cu tuzan ah hin kan ruah ṭi lai i thazaang lak ṭi dingah hi cangte hi kan hmaika ah kaucian kan chiah pah bun voikhat kan relmi khi cu kan philh lai caah a rel zong kan rel pah ṭhan lai i kan zoh pah ṭhan lengmang hna lai. Nihin ah Laimi hi Khrihfa kan sinak kum 100 le kum 20 kum 100 le kum 20 si cang rua ka ti i centenary an rak tuah kha kua kua kum si i tu cu kum 2000 le kum 20 si cang caah atu hi kum 100 le kum 20 leng si cang. I cu ahcun Laimi Khrihfa kan sining vun zoh tikah hin atu ṭhanchonak ding dusa tein a vun kan phak ve a vun kan phak ve thluahmah tikah atu Hakha hmanh ah hin kan fanu kan fapa hna hi nu le pa zeirel lonak cun Pathian zeirel lonak a tam chinchin cang. Biakinn ah pumh ding zongah sawm an har i a dangdang picnic le nuamhnak tuahpi ding tu ahcun khatlak an chuak ko lai. Bawlung kan chuak lai ahcun tlangval zong tampi an chuak ko lai. Timit ah kan kal hna lai ti ahcun tampi an chuak ko lai. Cun khikale ah dam kan va zoh lai tiban tidil kan va zoh hna lai tiah ti ahcun tampi an chuak men ko lai natein Bible study kan tuah lai. Thla kan cam hna lai. Pathian kan bia hna lai ti bantuk ahcun sawm an har ngaingai cang. An chimmi thawngpang kan theih tawnmi cu nitlak ram ahcun Khrihfa an rak sinak kha kum a za a thong in a si cang tikah nihin ahcun biakinn ṭhaṭha pi hi a lawng thluahmah cang i ai pum dingmi minung an um ti lo ti thawng kan theih. Biakinn ṭhaṭha pi hi ai pummi an um hmanh ah tar sampar ciami tar tete lawng kha an i pum hna i mino a ṭhong a ṭhami cu biakinn an phan ti lo timi thawngpang kan theih tawn i cucu a si zong a si tak men ko lai. Cu boruak cu ni ah hin cu sining cu kan Laitlang zong ah hin a phan khomi hi Hakha khua zong ah a phan khomi a si ko. Zeiruangah dah cu thil cu a phanh? Zeiruangah dah cu thil cu kan nan kan tawn cuahmah i kan vawlei nih cu thil zeiruangah dah a tawn hnga kan ti si si ahcun passing i chanh hi kan daithlang deuh rua tiah ka ruah. Pathian lianngannak kan hmuhmi le Pathian dawtnak kan comi le Pathian khamhnak kan comi kha techin fapar kan fale in techin fapar chan tiang pahsing i chanh pakhat nu pakhat i chanh chin khi kan daithlang deuh rua. Cu ruangah cun nu le pa lawnglawng Pathian kan hngal i kan fale chan ah biakinn a phan lomi an um tawnnak hi si rua tiah ka ruah. Nihin kan nih Hakha hika kan Khrihfabu kan biakinn sining ahcun kan i pum ngai rih ko hei ti ko usilaw kanmah hna ṭhi kan hei thi lai i kan fale hna ṭhi ah khan zeidah na hi lawh te hnga? Kan fale i an fale chan ah khan hi biakinn hna hi kungtaih hna si sual hnga maw? Hi biakinn hna hi shopping mall ah an tuah sual te hnga maw? Silole zu zuarnak hna a cang sual te hnga maw ti zong hi um khomi si khomi si i ruah lo awk ṭha lomi si. Cucu a si khomi si i a si khawh lainak a ruang cu nu le pa le cun rianṭuantu hna nih kan second generation kan hnun a rami hna chan ah kan hnun a rami hna fale sinah thawngṭha kan ngeihmi Pathian nih a kan kentermi bia hi kan chanh hna lo si ahcun kan tlau ko lai. Hi kan biakinn pi zong hi zuzuarnak a cang ko lai i hika hrawnghrang counter na hei chiah lai hika zong kha beer le phunphun zu tampi chiahnak zongah a cang khomi si ko. Hi Israel mi hna hi Pathian nih cucu a hngalh caah Egypt ram in fater vialte kha zan ah vanmi thlah in a thah hna i cuticun Israel mi hna kha chuahpi ding a si i a vun chuahpi hna tikah khan bia a cah takmi hna cu kha Nan chuak lai i nan chuat atu thla Nisan thla Abib thla hi nan caah thlarelnak hmasa bik thla si lai i hi thla hin hi nan chuahnak hmelchunhnak philh lonak ding caah puai nan tuah lai. Kum fatin te puai nan tuah lengmang lai. Thilnu cawh lo changreu puai silole lanhtak puai ti le cu. Hihi chan khat hnu chan khat kum khat hnu kum khat in nan chan chin lengmang lai i nan tuah lengmang lai. Kum khat hnu kum khat nan tuah nan fale chan zongah cun Pathian nih nan pupa hna a rak kamhmi hna cawhnuk le khuailiti luannak Kanan ram nan va phak te tik zongah khan hi puai hi nan tuah zungzal lai tiah Pathian nih ṭha tein a cah tak hna. A cah hna nak a ruang cu caang thumnak kha zoh ṭhan hmanh u law nihin Egypt ram ṭemṭawnnak chungin nan chuah ni hi philh hrimhrim hlah u. Philh hrimhrim hlah u. Philh dingin Pathian nih a siang hna lo. Zeicahtiah Pathian nih khuaruahhar takin a tang kha ka vun rel chih si ahcun zeitintiah ti a ṭhawngmi kut in Jehovah nih hi ni ah an chuahter hna. Jehovah Pathian a um i a ṭhawngmi Pathian si i a ṭhawngmi kut in Egypt sal cannak chungin luat khawh a si ti lomi chung khan a kut ṭhawnnak in Bawipa nih a kan chuah, a kan luatter timi kha techin fapar chan tiang nih an hngalh khawh zungzal i Jehovah Pathian kha an ṭihzah i an biak i Pathian kan ngei, kan Pathian cu Jehovah a si i cu Jehovah Jehovah Pathian nih cun Egypt sal cannak tannak chungin kan pupa hna a rak luatter hna. Cu fale cu kan si i kannih cu Pathian ta kan si ti kha an hngalh zungzal khawh nakhnga hi puai hi Bawipa nih a rak tuahter hna. Ni sarih chung thilnu telh lomi changreu kha nan ei lai ti hna i cuticun puai nan tuah lai. Cang riatnak ah a vun timi cu nan fale sinah ti cu ni ah cun nan fale sinah Egypt ram in kan rak chuah lio ah Jehovah nih thil a kan tuahpiak caah tiah nan a kan tuahpiak caah a si tiah nan chimh hna lai. Egypt ram in kan rak chuah lio ah Jehovah nih thil a kan tuahpiak caah a si tiah nan ti hna lai. An fale nih khan ziah ka pa macu puai cu kan fatin te nan kan tuahpi lengmang. Ziah ka pu hi puai hi na kan tuahpi lengmang tiah an hal hna tikah ka fale mah hi mu Egypt ram ah sal kan rak si i Pathian nih a kut ṭhawnnak in thil khuaruahhar tuahnak in a kan chuahpi a kan luatter timi kha techin fapar nih an hngalh khawh nakhnga ding caah a si tiah hika hin a vun langhtermi si i cucu nan chimh hna lai. Pathian bia kha Pathian bia kha nan ka ah um zungzal khawh um zungzal khawh nakhnga cu puai ahcun Pathian nih thil a tuahmi kong khan an chimh hna lai i Pathian bia nan ka um zungzal lai i cun nan kut ca hmelchunhnak le nan mit karlak ah philhlonak a si lai. Zeiruangah a ṭhawngmi kut in Jehovah nih Egypt ram in aan chuahtermi hna nan si. Hihi philh lo ding techin fapar chan tiangin i chanh chin lengmang ding a si caah cuti i an chanh khawh nakhnga ding ahcun Israel mi hna an puai ah Bawipa nih a tuahter hna i kum fatin te rak tuah lengmang ding in bia a cah tak hna. Cucu a biapi takmi a si i Pathian nih hitin a cah hna lo si ahcun atu i Egypt ram in a chuakmi hna hi an vun thih tikah cun an fale nih an tule nih an hngal ti lai lo. Sal kan rak tang bal ti hmanh kha an hngal ti lai lo. Egypt ram in a chuak i Kanaan ram a lut taktakmi cu minung pahnih lawng an si kha, Joshua le Kaleb lawnglawng. A dang cu lampi a chuak chom lawng te kha Kanaan ram ah an lut. Kha bantuk si caah Kanaan ram hmanh an phak hlan ah mi tam deuh cu tam deuh pi si i a tingting lak i pahnih lawng va luh cu kha tam deuh tuk kha lampi ah an thi. Egypt ram a hmu bal lomi lawngte kha Kanan ram i an luh tikah Pathian philh a foi tuk. Kanan ram an vun phak tikah an pawngkam minung hna siasal biami hna lak i an vun phak tikah le pawng le kam an vun zoh tikah Jehovah an Pathian philh in siasal biak ve ding kha an caah a foi tukmi a si. Cuti an um sual lo nak hnga ding caah cun kum fatin te philh lo nak ding caah Egypt sal in a chuakmi kan si. Egypt sal in chuakmi kan si. Jehovah nih a kut ṭhawnnak in luattermi kan si ti hi techin fapar cawnpiaknak chimnak si. Puai nan tuah fatin te nan fale nih an in hal hna tikah Egypt ram in kan rak chuah lio ah Jehovah nih thil kan tuahpiak caah a si tiah nan chimh hna lai. Ka pa ziah na tuah, ka pu ziah hi na kan tuahpi hi puai hi ziah na kan tuahpi lengmang tiah an in hal hna si si ahcun Egypt saltannak chungin Jehovah nih kan chuahpi thil khuaruahhar tuahnak he kan chuahpi caah a si tiah nan chimh hna lai ti si. Cucu cucaah ti cang hranak ah hi phunglam hi kum khat hnu kum khat a caan hmaan tein nan zul lai. Jehovah nih ṭha tein a cah tak. Kum khat hnu kum khat caan hmaan tein hi phung hi nan zulh lai, nan tuah lengmang lai. Thilnu telh lo puai hi nan tuah lengmang lai tiah a ti hna. Cu lawng hmanh si loin a tangah a vun ti rihmi hna cu fater vialte. Fater vialte cu minung si zongah saṭil si zongah keimah ta an si dih lai ti hna. Fater vialte kha Bawipa nih ai ham dih i minung si zongah saṭil si zongah keimah nan ka pek dih lai tiah a ti ṭhan hna i sinain minung cu raithawinak ah va pekchanh awk ṭha lo i cun la hna kha raithawinak ah va pekchanh awk a ṭhat lo caah khati pekchanh awk a ṭha lomi Pathian sin i va thah i raithawinak va tuah zongah khan a sa i awk ṭha lomi pawl kha cu a tlanh in nan tlanh lai tiah ti hna i nau cang 12nak ah nau inn awng hmasa bik nan saṭil hrin hmasa bik kha Jehovah caah nan thleidan lai. A pa kha Jehovah ta an si lai. Asinain ti la fater paoh cu tuufa in nan tlanh lai. La kha cu thah awk ṭhat lo caah ei phun si lo caah tuufa in nan tlanh lai. Minung zong a tlanh in nan tlanh lai tiah ti hna i cuticun cang 14nak ah khan hitihin si lai hmailei ah ti nan fale nih hihi zei thil dah a si tiah an in hal hna tikah nannih nih a ṭhawngmi kut in Jehovah nih Izipt ram ṭemṭawnnak chungin a kan chuahpi tiah nan leh hna lai. Fater vialte kha saṭil an si ah minung si ah nau inn ong hmasa bikmi a chuak hmasa bikmi paoh kha Pathian Jehovah Pathian pek ding a si. Cuti nan pek lengmang tikah la si ahcun va tlanh ding, tufa in va thlen ding, va tlanh ding, minung zong tlanh ding. Katin tlanh lengmang le pek lengmang mi kha nan tuah tikah nan fale nih cun an um kho bal lai lo i ka pa ziah mi na tuah lengmang, ka pu ziah mi na tuah lengmang tiah an in hal hna lai. An in hal hna tikah khan Egypt saltannak chungin Jehovah nih a kut ṭhawnnak in a kan chuahter caah a si tiah nan chimh hna lai. A tawinak ka chim si ahcun Pathian nih thil khuaruahhar kan tuahpiak. Pathian nih luatnak kan pek. Amah kut ṭhawnnak in luatnak pekmi miphun kan si ti hi techin fapar chan tiang passing nan a chanh i nan a chim chong lengmang nak hnga ding caah tinak a si. Faro nih kan chuahnak kongah a lung a khon tuk caah Jehovah nih Egypt ram fater vialte, minung fater le saṭil fater vialte a thah dih hna. Cucaah nau inn ong hmasa bik kha Jehovah sinah ka pekchanh. Asinain ka fapa hna lakah fater vialte kha ka tlanh hna tiah nan ti hna lai. Egypt ram in an chuah lioah fater vialte Jehovah nih a rak thah hnanak philh lonak ding caah le hngalh camcinnak ding caah Israel mi hna an fale an si an saṭil an si ah fater paohpaoh kha Bawipa nih ai ham hna i nan ka pekchanh lengmang lai. Nan ka pekchanh tikah khan nan fale nih hihi zeicah nan na tuah tiah an in hal hna lai i an in hal hna tikah hitihin nan chimh hna lai. Egypt saltannak chungin Pathian nih a kut ṭhawnnak in a kan chuahpi caah a si tiah nan chimh hna lai. Pathian nih kan cung i thil lianngan a tuahmi, kan cung i luatnak a kan pek i a lianngannak a langhtermi hi kanmah lawng i ṭhutpi i kanmah lawng nih ken sawsawh dingin kan duhpiakmi si lo. Passing i chanh ding le techin fapar chan tiang chim i cuticun Pathian hngalhnak, Jehovah hngalhnak le biaknak hi a hmunh camcinnak hnga ding caah a si. Tunai biahmaiṭhi ka chim cang bantukin kannih zumtu mipiangthar zong hi nihin ahcun hika nu le pa mipiangthar hna cu khamnak ka co cang, zungzal nunnak ka ngei cang, vancung member ka si, van ka kai lai kan ti kan i lawm tuk. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si ti a hla kan sa i kan lam hna. A ṭha tuk. Asinatein nulepa hna ruah awk mi cu na fa rak lam ve te hnga maw? Na tunu na tupa hi na ta ngeihmi khamhnak sunglawi nai lawmhpimi hna nai ngamhpimi hi an rak ngei ve te hnga maw? An i lawmhpi ve te hnga maw? Jehovah Pathian um le um lo hi hngal lo hna in an rak um sual hnga maw? An rak hngal taktak hnga maw? Khamnak kan co ṭha tuk ko e kan i lawm. Bawipa kan thangṭhat. Sinatein cu kan khamhnak kan comi Pathian nih khamhnak a sunglawi tukmi a lak tein a ṭhawnnak in Khrih Jesuh vawlei a rak thlahnak in pekmi khamhnak a sunglawi tukmi hi nangmah lawng nih maw nai lawmhpi lai i nangmah lawng nih maw hna nai ngampi lai? Pathian nih kanmah lawng i chiah i okay van ka kai lai za ko, thong chim hau lo, ka fale cawnpiak hau lo, kei cu evangelist ka si ṭung lo, pastor ka si ṭung lo, zeidah kei ka chim thiam lai i ka al hna sehlaw ka leh thiam hna lo ti phun in chim loin kan um si si ahcun kan fale hi zoh te hmanh u, an tlau colh ko lai. Atu kanmah hna chan hi kan van hmunh hmanh ah kan fale chan ah biakinn a phanmi an tlawm te lai i kan tule chan ahcun hi biakinn hi pumhnak si ti loin zuzuarnak ah shopping mall ah a cang khomi si. Cucaah nulepa nih rian nganpi kan ngei. Pathian dawtnak thawngṭha bia kan theihmi le kan hngalh tawk te hi kan fale sinah cawnpiak ding, chim ding ṭuanvo kan ngei. Cheukhat nulepa cu kan fale tuanbia chim cu kan huam ngaingai hna i a phunphun tenglam tuanbia le theih bal lomi a um lomi phuahchom tuanbia phunphun kha kan chimh hna na tein Genesis i Pathian nih van le vawlei sernak kong te hna chim awk tampi komi kha kan chim bal hna lo. Ka ngakchiat lio zong hi tuanbia kei zong tuanbia cu tampi chimmi ka si ve i ka nu le nih an ka chimhmi tuanbia hi ka ruah ṭhan tikah hin a si kho lomi lawng te tlang aw niam law niam law ti tlang a niam hei ti le ti sang law sang law ti hei sang ti bantuk a si kho lomi lawng te deuh khi an hei kan chimh i nain nulepa tampi kan nu le kha cu anih kha cu Pathian bia zong an rak thei bal rih lo i cacawng lo zong an rak si, anmah te zong an rel kho lo, Pathian dawtnak zong an rak thei rih lo i kha cu a va si awk si ve ko nain nihin piangthar nangmah le keimah hna nih cun piangthar ka si ti i fale Bible cang cang khat zong relpi bal lo, zahpi bal lo, a hrin lawng hrin i hrilh sawsawh hrilh sawsawh hi Pathian hmai kan khamh ko maw nu le pa hna? Kan i pumh lengmangmi, thla kan cam lengmangmi le Bible ca kan rel lengmangmi tal hi kan fale nih kan hmu ve hna sehlaw ka pa ziah ma tihin thla na cam lengmang ti tal kan hal ve hna sehlaw ka nu ziah Baibal ca na rel lengmang ti tal hi kan ti ve hna sehlaw ti hi nan ruat lo maw? Kha tikah pei kei cu mu misual ka rak si i Pathian nih a velngeihnak in khamhnak pekmi luattermi zungzal nunnak pekmi nu pekmi pa ka si tiah tehte na khan ve lai cu. Atu cu kanmah nulepa ko hi thawngṭha chim le nun in fale cawnpiak cu um hlah. Ka nu ka piangthar timi cu ka fih tiah ti awk ding phun khin ka pa ka piangthar timi cu lih lawngte tiah ti ti awk phun dakaw kan um cio hna cu. Evangelist bantukin thawngṭha nal taktak in chim khawh theng khi a hau lo. A biapimi cu kan nun ah lang seh. Kan hngalh tuk te kha tehte khang usih. Amazing Grace kan sak tawnmi kha nan theih ko lai i Amazing Grace, how sweet the sound timi kha. I once was lost but now I'm found kan ti i. A hlan ah cun ka rak tlau i atu cu hmuhmi ka si cang. A hlan ah cun ka mit a rak caw i atu cu khua ka hmuh cang ti tal hi cu piangthar nih cun tehte kan khan khawh ko lai dakaw. A hlan ah cun sual ka rak si i khamnak co lomi hell tla dingmi ka rak si natein Pathian nih a zaangfahnak in khamnak thawngṭha bia a ka theihter i zumhnak nung a ka pek i atu cu Pathian fa ka si cang. Van ah nunnak cauk ah khan ka min ṭial si ve cang i vancung member ka si cang. Ti tal hi kan fale sinah tehte kan khan khawhmi si lo maw? Cu tal cu kan chim awk si ko ṭung. Nihin ah kan daithlan tuk i kan fale zong Pathian bia tawi tete kan hngalh tawk hmanh chim zuam loin kan ning hna zah phun le ka fale in an ka al lai i ka leh thiam ti hna lo ti phun an ka hal chap lai i ka hngal ti lai lo ti phun in ningzak in kan um si si ahcun zote hmanh u kum 15 an si ahcun an sam van ah a sawh colh lai i a yong ai thleng colh lai i ṭhing khawh ti lomi chimh khawh ti lomi fale ah an i cang lai i cuti a si le cangka in Laimi nih na kum 100 kan kum Khrihfa kan sinak kum 100 ring lo a si chungah cun hiti hin va si ko hmanh usih law hi nu kum 100 kan kal ṭhan rih si ahcun kan biakinn ṭha ṭha pi hi a lawng thluahmah te ko lai. Khrihfa timi hi duhsah tein hi kan duh tukmi kan tlaihchan tukmi kan Chinram hin a tlau thluahmah te lai. Percentage an van tuah tikah Khrihfa 50%. Lai phung hna kan kir ṭhan hnga Buddhist ma kan va luh hnga biaknak dang ngei lo biaknak ngei lo le ti ma atheist ma kan va si ve hnga biaknak ngei lo 50% za 50 ti hna in timi hna timi ram hna ah ai can sual ding cu kan sian awk si lo. Cuti a si lo nak hnga ding ah cun nihin ah Pathian nih kan cung i thil lianngan tuahmi hi Bawipa nih techin fapar sinah chanhchin i chim lengmang dingah kan duh piak. Israel mi hna Lanhtak puai thilnu tel lo puai a tuahtermi hna le a tuahtermi hna le fater keimah nan ka pek lai tiah timi hna hi Pathian nih a kut ṭhawnnak in a kan luatter a kan luatter a kan chuahter timi hi nan fale nan chimhnak hna a si lai. Nan fale nih ka pa ziah na tuah tiah an in hal hna tikah Egypt ram ah sal kan rak si i Pathian nih a kut ṭhawnnak in fater vialte a thah hna i cuticun a kan luatter timi kha nan chimh hna nak hnga ding caah a si tiah atu tal hlei thumnak i kan cawnpiakmi cu si. Pathian nih hin Israel mi hna zong Jehovah Pathian an philh lai kha techin fapar chan ah Kanaan ram an luh tikah Pathian Jehovah Pathian an philh lai kha a sian lo bantukin nihin zongah zumtu mipiang thar zong hi kanmah lawng Jehovah Pathian hngalh i Kan fale nih an hngalh ti lai lomi hi kan Pathian nih a sian lomi cu si. Kan Pathian nih a duh hrimhrim lomi cu si. Cucaah cuti kan fale nih kan Pathian an philh sual lo nak hnga ding caah le kanmah bantuk tein an lawm ve i biakinn an phan ve thla an cam ve i Pathian an thangṭhat khawh ve nak hnga ding ahcun kan ngeihmi Pathian nih a kan hngalhtermi thawngṭha biatak hi passing i chan ko hna usih. Chim lengmang rih ko hna usih. A pahnihnak ah chim rih ka duhmi cu kha Egypt ram in an vun chuah tikah khan Pathian nih a vun hruai hna i kalnak lam kha lam hnih um i lam khat cu Philistine lei in a ti. Philistine lei in vel in khi mi pen lepi Mediterranean Sea timi mi pen lepi khi ummi mipung a hngalmi nih cun kan mi pen le ti an timi Mediterranean Sea rili pi khi ummi hika East Canaan ram cu si a thlanglei Egypt cu si an vun kai tikah khan rili kam tein an vel si si ahcun chikhat tein phak khawh dingmi khi si ko na tein Pathian nih cuti lei lam cu a tlaihter duh hna lo a zulhter hna lo. Pathian nih lamdang a thimpiakmi hna cu rili sen lei tu ah khan a kalter hna. A zuanter thlang le a zuanter hna i hi ramcar lei in kanan ram kha te va luh ko hnga dingmi khi luhter loin khi ti khan luhter hna. Saupi in lam sau deuhpi kha Bawipa nih a thimpiak hna i tan khawh lomi rili sen umnak hna minung an um lonak ramcar hna ti um lonak rawl um lonak hmunhma hna kha Bawipa nih tanpi a duh hna. Cu ti Bawipa nih a tanter a kalpi lamdang a thimpiak hna nak le lam nai deuh in rili kam in Filistin ram lei in i vel i va phak ding kha zeiruang ah dah Bawipa nih a kalter hna lo ka ti si ahcun Pathian nih a ti raldohnak an hmuh tikah caang hlei sarihnak kha zoh ṭhan hmanh u law raldohnak an hmuh tikah an ngaihchih lai i Egypt ram ah an kir sual lai tiah a ti. Hihi a sullam pahnih in a um kho. Pakhat cu kha Philistine mi kha Israel mi ral an si caah Philistine ram in an kal si si ahcun ral an i do colh lai i ral an i do colh tikah khan an ṭih lai i an thin a phang lai i Egypt ah foi tuk in lam nai si caah an zam ṭhan lai ti a phan ca zongah a si kho men. A pahnihnak a si khomi cu tinṭan ka pek ta hna lai i tinṭan ka pek hna lai i Pathian ka sinak thil khuaruahhar hi Egypt ram i ka langhter mi lawng hin a za rih lo. Rili sen ah ka langhter rih lai i rawl um lonak ah rawl mana ka pek rih hna lai. Cun sa um lonak ah va mimsa ka pek rih hna lai. Ti um lonak lungpi in ti ka chuahter rih lai i thil khuaruahhar phunphun Pathian ka sinak langhternak ding caah ka tuah piak ta hna lai i cutikah keimah an ka bochan cang lai i Jordan ral i an phak tikah Jericho an vun tuk lai ral phunphun an vun tuk lai tikah khan an ṭih ti lai lo ral dohnak an phak tikah an ka bochan ngam cang lai ti hngalh ca zongah kha lam kha a thimpiakmi hna a si kho. Zeikhom si hmanh ah Pathian nih a fale a mi le hna caah a thimpiakmi hna lam hi lam ṭha an caah a ṭha deuhmi a si. A sau deuhmi lam rak si ko hmanh sehlaw an hmai ah zeidah um tiah a hngaltu Bawipa a si. Raldohnak um lai, raldohnak um tikah Egypt ram ah zam hna hlah seh, kir ṭhan hna hlah seh ti Bawipa nih a hngalh ca le a duh caah lam nai thimpiak loin lam hla a thimpiak hna. A pahnihnak ah a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih hin kan hmai ah zeidah um ti hngalh i kan caah a kan thimpiakmi lam hi a ṭha deuhmi kan caah a ṭha deuhmi lam a si zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Israel mi hna nih khan rak hngal cia hna seh cu ziam a kalei cun ziam a kalei cun tiah an rak ti men ko lai. Cun kan hmai ah raldohnak a um ti kha an hngalh lo caah kan hmai ah raldohnak um lai i ral he kan i tong lai ti kha an hngalh lo caah a phunphun zong in makalei lam cu kan kan kalpi tiang an rak timi zong kha an mawh lo. Moses voi tampi a hnu ah kan vun zoh te lai i hika lei ah thi ding ah maw na kan kalpi Egypt ram ah khan thlan um lo maw ziah maka lei han thi ding ah na kan chuahpi tiah Moses voi tampi an zaih le an phunhnawhmi kha nan hngalh ko. Cucu Pathian nih hi lam hi kan thimpiakmi si kan hmai ah raldohnak um caah Pathian nih tinṭan pek ta kan duh ti kha annih nih an hngal tawn lo. An hngalh lo tikah an harnak an ton fatin te an phunzai lengmang. Asinatein Pathian nih harnak chungah Pathian a sinak a langhter lengmang. An thinphan lio zongah langhter i an rawlṭam lio zongah langhter i an ti a hal lio zongah langhter i a hnu ahcun ral a dohpi hna i Pathian nih a kamhmi hna ram cu a luhpi taktak ko hna. Nihin ah kan nih zumtu pawl zong hi voi tampi cu kanmah nih kan i thimmi lam a dang kho i Pathian nih a kan thimpiakmi lam ai dang kho. Kannih nih a si rua, a ṭha rua tiah kan ruahmi hi kan hmai ah zei a um lai ti kha kan hngalh lo caah Pathian tu nih cun a rak hngalh diam i kan ca a ṭha bikmi in khua a khang zungzal tu le kan ton hnga dingmi a hmu chungtu Pathian nih lam a ṭha deuhmi a kan thimpiak tawn i cu lam cun harnak lam a si zongah kan kalter tawn. Tlawmpal ah ei thaizan ah chim dingmi nih a vun chim te lai i rili sen an phan khi. Pathian nih thimpiakmi lam a si ko na tein lam a pit. Rili sen an phan. Cu bantuk cun Pathian nih a kan hruainak le Pathian nih a kan thimpiakmi lam ah hin voi tampi cu kan lam a pitmi a lo ko lai. Lei ka zoh ah a pit, van ka zoh ah a sang tiah khua kan sak caan le kan khansa caan tampi um ko lai. Chungkhar zongah pumpak zongah. Sinatein cu caan thengte cu Pathian nih tinṭan pek a kan duhnak le ral kan doh tik i hnulei kan kir sual lo nak hnga ding ca i training a rak si kho men. Zumtu hna Bawipa nih kan hruainak hi a nuammi lam a si zungzal lo. Raldohnak lam ah Bawipa nih kan kalpi tikah harnak tampi tan pah buin tinṭan kai pah thluahmah le training tuah pah thluahmah cawn pah thluahmah in Bawipa nih hruaimi kan si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i a donghnak bik le a pathumnak ah cun caang 20 le caang khatnak khan zoh u law chun zan hlan in an kal khawh nakhnga chun ah minmei tung le zan ah meiceu tom in meiceu tung in Bawipa nih a hruai hna. A pathumnak ah langhter ka duhmi cu Jehovah Pathian nih a kan thimpiakmi lam ah hin amah lila nih a kan hruai i a kan umpi. Mah lam hi tahchunhnak ah Falam lam le kan Kawlam tiah Hakha in lam pahnih ni chuan i tlak kalmi kan ngei hna i kha Falam lam hi kan thimpiak hna va kal ko u tiah a kan thlah menmen lo. Falam lam hi kan thimpiak hna tiah kan ti i a kan thimpiak ngak lam ah kan kal tikah hruaitu zong amah ṭhiamṭhiam a si ko. Kan sinah a ummi a kan kalpitu hi amah Pathian ṭhiamṭhiam a si. Chun ah minmei tom in Bawipa nih an hmai in a kalpi hna, a hruai hna. Zan ah meiceu tompi in Bawipa nih a hruai hna. Cucu Bawipa umpinak a langhtertu a si. Anmah lawng in kha lam ah khan a kalter hrimhrim hna lo. Bawipa nih hmuh khawh in minmei in le mei mei in chun zan in kal kho dingin lam a hruai ko hna. Nihin zumtu kan lamthluan zongah hin Bawipa nih lam a kan thimpiak tikah kanmah lawng in a kan kalter lo i kan tonmi harnak vialte chungah a kan tonpitu, a kan umpitu le phisin khawhnak ngeitu Pathian si. Minung le kap in hi kan petna hi cu ka phisin kho ti bak lai lo tiah kan timi zong khuaruahhar Pathian nih a tuah khawh i Baibal ca kan cheknak ah kan ceih tawnmi cu khuaruahhar ti hi zei dah si hnga kan rat hnga tiah kan ceih tawn i an timi cu a hmaan na hmaan lo ding. Kan ruah lengmang i ruah khawh lomi a har tukmi hi khuaruahhar si tiah an ti. Minung ruahnak nih a phak khawh lomi zeitindah si khawh zeitindah si khawh kan ti lengmang mi tahchunhnak ah rili sen a catmi khi rili sen cah cu nan theih bantukin nam vainam saupin ti khi tihin va caan tuah hmanh u law kan chan bak ah ai peh ṭhan colh. Ti cah ti cu um kho lomi a si. Nain Baibal ca nih a cat ti. A cah lawng hmanh si lei ro kal in an kal ti. Nihin ah pangka in va chem hmanh usih law cu a ro kho lai lo. Nain Pathian nih thli a hranter i a vun chem ciammam cu lei ro kal in a kalter hna. Khakha minung thluak in ruah lengmang ahcun ruah khawh si lo, ruah ding a har tuk caah khuaruahhar a si. Khuaruahhar Pathian nih nilah kan Pathian si caah minung nih kan ruah khawhmi tiang lawnglawng in rian a ṭuanmi Pathian si lo i tabawa lunsan tabawa nakin a sang deuhmi tabawa nakin rianṭuan khomi le tabawa cunglei in thil ti khomi kan Pathian a si. Cu Pathian nih cun kan umpi, kan kalpi ko. Kan harnak vialte chungah kan kalpi, kan tonpi. Kan phisin khawh hnga lo dingmi chungkhar piatana kan phisin piak khawh. Khrihfabu piatana kan phisin piak khawh. Pumpak piatana zong a kan phisin piak khawh. Kan zawtnak zong hi cu ka dam kho ti lai lo ti kan timi zong damter khotu Pathian si. Ka zawtnak hi cu COVID-19 va si zong ah, cun cancer va si zong ah, TB va si zong ah, sibawi te nih leh an hmiah zong ah minung lei kap in a si kho ti lo tiah kan timi zong a siter khotu Bawipa a si. Cu Pathian a ṭhawng tukmi a kut ṭhawnnak in Egypt ram chungin Israel mi hna a chuahpitu hna Pathian nih khan kan harnak kip ah kan tonmi piatana kip ah a kan umpi i a kan phisin piak khawh ti hi a donghnak pathumnak ah chim ka duhmi si. Harnak na ton tikah maw keimah lawng nih ka tong rua tiah ruah lai u ci. Ahohmanh nih an kin pi lo an ka tuarpi lo tiah ruat lai ci. An daw tuktu Pathian um i zawtnak kan ton lio keimah kanmah in ihkhun cungah kan hram rua kan tem rua kan in rua tiah kan ruah lio caan zongah a kan umpitu Jehovah Pathian si. Kanmah he a mi hna he ai ṭhen bal lomi Pathian kan ngei ti hi ti hmanh ah philh hlah usih law. Cu Pathian nih cun kan ruah khawhnak pinlei in rian a ṭuan khawh i kanmah tein kan tei khawh lomi ral kan teipiak i kan phisin khawh lomi piatna vialte kan phisin piak khawh ti hi tuzan ah theihter ṭhan kan duh hna. Cucaah hi Exodus dal 13 chungin tuzan ah cawnpi kan duhmi hna cu Pathian nih kan cung i thil khuaruahhar tuahmi le a dawtnak kan theihtermi le kan cung i Bawipa nih a tuahmi thil le ngan vialte hi kanmah lawng i lawmhpi i kanmah lawng nih hna i ngampi i khamhnak kan pekmi hna hi kanmah lawng nih lampi dingin Bawipa nih kan duhpiakmi si lo i techin a par chan tiang hi Pathian hi an biak i an thangṭhat ve an lawmh ve nak hnga ding caah Pathian khamhnak thawngṭha bia kan theihmi te hi pa sing i chanchin lengmang dingin kan ka in tampi kan chim thiam lo hmanh ah tawite kan chimnak le kan nun in tehte kan pianak in fale sinah thawngṭha chimter kan duh. Israel mi hna zong Bawipa nih thil khuaruahhar tuahnak in a kut ṭhawnnak in a luatter hna nak kha techin fapar nih an theih khawh nakhnga kum fatin te puai nan tuah lai, fater nan ka pekchanh lai tiah a ti hna i cu bantukin hin zongah hin kannih zong kan khamhnak kan comi kong te hi a si khawh chungin Kanmah le kan thiam tawk le kan chim khawh tawk tein tehte khang hna usih. Kan fale sinah passing chan hna usih law. Cuti passing kan chan hna si si ahcun nihin nakin hmailei ah Khrihfa mipiangthar kan kar deuh lai. Kan fale chan tiangin kan tu le chan tiangin biakinn a ṭhing bal lai lo. A pahnihnak ahcun nifatin te kan lamthluan ah hin kanmah nih kan i thimmi lam um ko lai i kanmah nih kan duh deuhmi lam um ko lai natein kan duhning si theng loin Bawipa nih lam amah duhmi lam a kan thimpiak tawn i cuti a kan thimpiakmi lam cu a caan caan ahcun hngah a har tukmi lam zong si kho men. Lam sau tukmi kal cawk lo lam zong a si kho men ko. Lungsau tein Pathian bochan buin kal ko hna usih. Pathian nih a kan thimpiakmi lam hi kan caah a ṭha deuhmi lam a si zungzal i kan hmailei ah zeidah um ti a hngaltu Bawipa nih cun lam harnak deuh le a hlat deuhnak lam zong in kan hruai ko. Pathian nih a kan hruainak lam paohpaoh hi tinṭan training lam si i cawnnak ram ah Bawipa nih a kan kalpi i nifatin te hi cawnmi ngei in Bawipa nih nuntermi kan si ti zong hi a pahnihnak ah hngalhter ṭhan kan duhmi hna si. A pathumnak le donghnak bik ahcun Pathian nih a kan thimpiakmi lam i kan kal tikah kanmah lawng in kan kalter lo. Amah Pathian hrimhrim nih kan umpi i Emmanuel Pathian nih kan umpi zungzal ko. Lam kan hruai. Harnak kan tonmi, kan ngaihchiatnak vialte a hngalh i kan tuar inni vialte zong a kan hngalhpi dih i a kan hngalhpi kan tuarpi lawng si loin phisin khawhnak ngeitu, teipiak khotu, thil khuaruahhar tuah khotu, a lianngan tukmi Pathian, tabawa nih a tlaih khip khawh lomi tabawa nakin a sang deuhmi Pathian kan ngei. Cu nih cun minung nih kan ruah leng kan tuak lengmang zongah kan tuak khawh lomi kha anih nih cun a tuah khawh ko. Khuaruahhar Pathian a si. Cu Pathian nih nihin ah kan umpi. Kan zawtnak ihkhun cung zongah kan umpi, kan ṭhutpi, kan ihpi. Kan umnak kaa kip ah amah nih kan hruai ko. Chungkhar kan piahtana, kan fale he kan pehtlaihnak zong si zongah, nu le va karlak piahtana si zongah, Khrihfabu chung pakhat le pakhat karlak piahtana si zongah Pathian nih a kan pisin piak khawh. A kan umpi ko, lungdong lo tein kar hlang hna usih law Bawipa sin tu ah thlacam hna usih. Bawipa nangmah kan in bochan ko. Hi piahtana a phisin khotu cu nangmah lawng lawng na si. Kanmah lawng kan chiahtak lo, nangmah nih kan umpi caah kan lawm tiah Pathian sinah thlacam hna usih. Cuti kar kan hlan si ahcun vawlei kan nun chungah hin Bawipa nih kan nun hmangin sunparnak co lai i hi kan biakmi kan Pathian hi kan fale techin fapar chan tiang zongah an rak biak lai i an rak thangṭhat ve ko lai. Cucu Bawipa nih nihin ah hmuh duhmi si i pa sing i chanh ding le amah bochan bu tein karhlan ding hi a fale nun ah tuzan ah hmuhpiak kan duhmi le tuahter kan duhmi si ti hi a donghnak bik ah chim ka duhmi si. A bia kan theihtertu kan Pathian min thangṭhat in ko seh.